Guys, jadi buat kalian yang lagi batuk berdahak, batuk kering, atau jenis apapun yang sedang kalian alami batuk ya teman-teman. Nah, jadi kalian itu bisa minum Bear Brand ya teman-teman. Nah, jadi fungsi Bear Brand ini adalah membersihkan paru-paru kalian. Jadi misalnya kayak aku nih lagi batuk. Batuknya tuh batuk berdahak teman-teman. Dan alhamdulillah kalau kita minum Bear Brand ya, itu bisa mengurangi batuk kita loh teman-teman. Nih Bear Brandnya. Di sini dari daerah aku harganya itu 11.000. Nggak tahu di daerah kalian kisaran berapa ya harganya ya teman-teman. Nah, tapi kalau buat bagi kalian yang nggak suka Bear Brand, aku nggak nyaranin sih. Tapi kalau kalian suka Bear Brand, nggak ada salahnya kalau misalnya kalian batuk, kalian cobain ini Bear Brandnya. Semoga bermanfaat ya teman-teman.